Agarup sa nga 10 milyon na pisos ti balor na tablon tinara kinumpiskar ti PNP iti bahay Likuan Abra. Live report manipud probinsya di Abra, Bridget Mayo. George, in diskargay tay bigat dagiti kameng iti Penro, dagiti narway at tablon tinara anakumpiskar manipod iti ili ti Likuan baay Abra. Nakumpiskar ti kapulisan ti baay Likuan ti ginasut at tablon tinara. Bayat nga ikarkarga dagiti residente ti barangay Tumalip iti dua adadakkel a dump truck ti Gold Summit Mining Corporation. Nagpabigbig nga staff ti Mining Corporation ang nakabase iti Pangasinan ti upat akadwa dagiti driver ken pahinante. Ngem awan ti naipakita da papeles dagiti kayo idisinita isuda ti pulisya. Kasami naksyonan mi nga dagos napan mi kinita adangag pa isu karkarga. Datoy yelo nga dito ti madama karkargaan na nga kanito. Nabigbig dagiti upat nga kinkuka ti kayo ada Edgar Bordeos iti Pasig City, Fredolin Vallanca ti San Jose City, Jenny Granado ti Bangged Abra ken ti Chinese National Aniwok Kenglao iti Quiapo, Manila. Ngem kuna dagiti driver saan da nga ammo nga awan ti permit dagiti kayo. Sabi nila sa amin ng mga abosing namin kasi may mga kasama po naman kami na mga katiwala ng kumpanya, lingid sa amin na may permit daw ho. Nasurok 700 a pidaso dagiti nara flitches a nakailugan iti dua a dump truck a naggapu iti ili ti baay Likuan Abra. Basar iti DNR umabot ti 10 milyon na pisos dagitoy no mailako. Sumagmamano nga oras addan ti papeles nga ipakpakita dagiti upat nga kinkukwa ti kayo. Pakairamanan ti sertifikasyon manipod Barangay Tumalip, Municipal Administrator ken Municipal Mayor a naggapu kadagiti na bagyo a kayo iti baay Likuan dagiti tablon tinara. Nag-issue met ti permit to transport ti Sentro Officer ti Lagangilang ani Henry Valeros. Ngem kuna ti DENR nalawag nga illegal dagiti kayo. Premium species ket covered yan sa Executive Order number 23 moratorium on cutting and harvesting. Ket daytoy paymet may isa daytoy awam ti na-issue nga cutting permit nga daytoy nara. George, temporaryo nga dayta iti kustodiya iti Abra Police Provincial Office dagito yan nara flitches nga nakumpiskar iti ili ti baay Likuan. Ken mangisaysayang kat pa iti investigasyon ti kapulisan ken kastamet ken ti DNR no signupay dagiti kontak dagito akin kukwa ti nara flitches ditoy metlaeng uneg ti probinsya ti Abra tapnon ti kasta pati isuda ket mairaman a makaswan ti kriminal. George? Bridget, tinakadidillaw di taket kunada nga gapu kadigiti na babagyo nga paset iti dayta nga ili ngem nakapimpintas met ti panakaririt na. Daytoy nga George to obserbasyon dagiti forester tayo iti DNR ket daytoy tatati maysa nga kitkitaen da kadaytoy investigasyon nga iwaywayat da no pudno nga talaga nga naggapu kadagiti drifted woods dagitoy wenno talaga nga illegally cut dagitoy nara flitches George. Agpapadalaengen nga drifted wood kita nga nara ya Bridget nakaskas dawa talaga. Basar ka dagiti papeles George dayta nga ron ti bagbaga maski detoy munisipyo manipod iti barangay aging gana iti Sangguniang Bayan aging gana ti municipal mayor's office daytoy sertifikasyon nga nakita tayo tatay pinadas tayo met nga tawagan ti munisipyo George tapno alaen ko matitakder daken damagen ko ma no anya daytoy nga na-issue nga certificate ken anya ti kinapudno no nagapuan na dagitoy nga kayo George nga maasan tayo isuda nga na contact pay laeng George. May isa pay basar deta report mo ket nagalisto lang nga nagproduce manen iti papeles digita wenno dokumento digita nga natiliw. When nga George ta idi pay laeng April 5 nga manmanan ti pulis dagitoy ngem idi laeng Domingo iti panakasis data talaga nga awan ti maipakita gda nga dokumento ket idi kalman laeng George daytoy nga rod rimwar dagitoy nga papeles ti nga rod suspetsa iti Penro nga nakasarita tayo itay ni Engineer Aton ket naipakamakam laeng daytoy daytoy permit to transport nga inisyu met laeng iti Senro George ditoy Lagangilang daytan tupay George ti alaen tayo iti takdermet daytoy ibagbagada nga senro nga nang-i-issue daytoy certificate idi natiliwen dagitoy akin kukwati kayo George. Talaga nga kasla na i-rail road ay Bridget ngem pagturungan na kumagayam deta. Detoy nga George ita idamdamag tayo kadagiti kapulisan ken Penro sanda nga madeterminar no sa dinno ti pangipananda may salayang ti bagbagada kukwa iti maysa nga mining company daytoy napanangala nga truck dua nga truck dagiti kayo ngem idinamag tayo kadagiti driver adating mangibagbaga nga mapan iti Manila dagitoy nga kayo ngem taga Pangasinan dagitoy upat nga driver nga nakasarita tayo George. Thank you very much Bridget Mayor manipud da mismo iti probinsya di Abra.